Bru NGO ni bsing yo le tini yo BSK keha chouh no se tini yo chung juda juda political party leader, MLA, EM, minister, MDC rao no tini yo krungha zaga wo bsal maimo nuh ou. Tini ni sal third state level Boisu panda, tini ni sal 13 April 2025 wo pho tini yo kma nuh hing ha hing khe tini yo jesuh ro narwai mtom houhgra ong ye phainai rao no pho krungha zaga wo bsa rimaimo narwai reingmo panda nuh yag ha, are mi nrao pho nai ni gadi bari interesting ong ha. Joto pho yapha phaing khe kholai ma. Joto. Ruai, ruai lakma hing kaba bo. Je abo yakoung sa chathai yama khe tongsi tho. Yakoung sisa kaham le. Sam khe khe di sam. Busing se busing ni. Sisa busing ba, sisa kuli, busing ni. Chini EM brem phano, brem phano kaba wo brem phano. Chini EM sir. Ang EM sir no kaba wo brem phano. Ang brem phano kaba wo EM sir no. Chini culture secretary, Takhu Sorok, please. Chini bsa le, bini bkha pho se rungkhoh kha. Bini bkha pho se rungkhoh kha, bini bkha. Oro, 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 oro. BSCO keha no. Tripura wo NGO ni bsing yo BSCO keha no. Minister, juda juda political party, EM, MDC, pah no grongdung khe msari maimo nuh ou taoh ni jora wo. Bari khe khakchang ha.